6, dapdung 9 kaw, Myen ni htim gasat ai hte seng na, anhte KNO hku na, ni mu jaw ga nga yang gaw, ndai gaw Myen hpyen gumshem ni shanhte a nsam hpe shapraw ai re ai. Shanhte hku na, anhte hpe hpyen hku na masat ai ngu hpe asan sha shadan shadawng ai ga re ai. Dai majaw gaw, anhte myu sha ni, anhte a ningbaw ningla ni mung, shanhte hpe hpyen hku na bai masat ra. Nationwide ceasefire nga di shanhte COVID-19 a majaw nationwide ceasefire ngu gaw shanhte clause ngai bang da. Dai gaw, achyam hpet ahpoi asi ma loi e, chun chet e, dai hku na bang da. Yang gaw, anhte ginra de sa na anhte hpe htim gasat ai ngu gaw, anhte hpe achyam hpet ahpoi re ai ngu hku na masat ai ngu hku na shanhte sawn la nna gasat ai re ai. Dai majaw gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw, Myen hpyen hpe gaw hpyen hku na bai masat ra. Dai gaw asan sha re ai. Jinghku zawn zawn, wora zawn zawn, lum na e galaw na aten n rai mat sai. Anhte gaw hpyen hpe hpyen hku masat ra ai. Hpyen wa htim wa yang, anhte ninghkap ra ai. Ninghkap ai ngu hta mung, lam amyu myu hku na ninghkap ra, tau na ninghkap ra ai daw ni mung nga, sa wa shaloi ninghkap ra ai daw ni mung nga. Dai zawn e ladat ni hpe mung anhte gaw ya gaw jai lang wa ya sai ngu dai hku mu mada. Tinang ningbaw nkau mi tsun ai, Myen ni htim gasat wa yang gaw, anhte mung sha ni grau jam jau na re nga tsun ai. Anhte myu sha ni ndai hta lai na jam jau na lam hpa n nga sai. Jam jau ai ngu dik hkra rai mat sai. Yak na chyawm mung gaw, grau yak wa na chyawm mung gaw, dai Myen hpyen asuya hte kanawn nna nga lu nga sha pyaw taw nga ai tinang amyu sha ni chyawm mung gaw, grau grau yak wa na re. Dai ni gaw tsun chyalu re, yak wa na re. Dai ni gaw yak chyalu re. Hpa majaw nga yang, shanhte gaw hpyen hte pawng na, galaw lu galaw sha pyaw taw nga ai. Dai ni gaw yak chyalu re. Rai timung, htaw matsan mayan hkrum taw nga ai hpyen yen ni, htaw bum chyalu n-gaw, matsan mayan re, nga hkawm nga ai ni gaw, dai hta jan na yak nga lam n nga sai. Anhte amyu sha ningbaw ngu ai tai ni gaw, dai jam jau taw nga ai amyu sha ni hpe hkye nna anhte hte gaw lit nga. Dai lit nga ai hte maren, hpyen wa hpe hpyen hku na bai masat nna, tinang amyu sha ni hpe makawp maga la ra na aten rai sai, ngu hku na, ngai hku na, anhte KNO gawng malai ningmu jaw ga rai sai.